الحمد لله رب العالمين، إياه نعبد وإياه نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. رواه متفق عليه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita berada di tempat ini, di siang hari ini, di antara sekian banyak kesibukan kita masing-masing, nulle engka sibuk ri dare'na, engka sibuk ri galunna, engka sibuk ri tokona, engka sibuk ri kantoro'na, enrengnge sibuk ri jama-jamang lainna. Dan iyakiya karena bentuk kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita hadir di tempat ini. Salawat dan salam kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mancaji akkacoereng madeceng ri pallawangetta idi rupa tauwe. Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta ri lalenna seddi haddese'na, an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Rawahu muttafaqun alaih. Bahwa tau pole pangulutta Umar bin Khattab, tau ripuriona Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, iye siddie pangkaukeng amala sitaggattungeng sibawa niatna. Berarti iye pammula kaminang makanja laipassadia madeceng idi ataewe, iyanaritu niat madecetta. Contoh sederhana, macawe'ni utamai uleng Ramalang, dan ini adalah Jumat terakhir di bulan Sya'ban. Tentu kita hadir mau menyambut bulan suci Ramadan, perlu ipakanjaki niatta. Perlu ipakanjaki makkedae aga sitongenna ada nassabari naipapole pakkasiwiang Ramalang, yarega aga sitongenna ada melo laicapai di dalam bulan suci Ramadan. Nasaba yekko meloki mabbicara keadilan, yekko adele'na rupa tauwe melo ipake, mustinna iya uleng Ramalang 6 uleng ittana. Magai nasaba lalenna sitaungnge 12 uleng. Yekko adele'na rupa tauwe laipake, mustinna 6 ulekki de to mappuasa, 6 to uleng mappuasa. Andaikan adele ukuratta idi rupa tauwe, makkeda yasengnge adele yekko 100 ibage duai. Iyarega ri lalenna sessoe, benneng adele'ta melo ipake idi rupa tauwe. 24 jang napassadiangekki Puang Allah Ta'ala wettu. Mustinna yekko adele'na Puang Allah, adele'ta rupa tauwe melo ipake, ibage dua iyaro 24 jang, berarti 12 jang ipake makkasiwiang massempajang. Tapi Allah memberikan berbagai macam kemudahan. Tentu tidak serta-merta harus iyaro yamanenna pappelomo nabberangnge Puang Allah Ta'ala hanya sekedar kita lakukan, hanya sekedar kita laksanakan, tapi perlu engka nia makanja. Mage tomatoa malebbiki, iye niae harus sijala sibawa ijamaiwe. Nasaba lalenna itotongenna rupa tauwe engka tuju niatna, tapi salah si pakkedoanna. Engka si cocok pakkedoanna, salah si niatna. Maka harus sejalan kedua-duanya. Apalagi duppaiwi uleng ramalangnge, harus makanja niatta. Aga niat paling makanja degaga liakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala. Makanya dalam Al-Quran, iko itimpa ya Korangnge, iruntu i surah fammulangnge, fammulang ibaca ri lalenna Korangnge, ri fammulang suraewe, iyanaritu Bismillah. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada aga tomatoa malebbiki, iya manenna matu pakkasiwiang ri lalenna uleng ramalang laijama, degaga la riakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala. Tetapi mustinna iya pakkattata ri Puang Allah Ta'ala, de nakko timutta mi monro. Iya lebih maressae iyanaritu makkasiwiangnge ri Puang Allah Ta'ala, na iyaro niat karena Allah itaro ri laleng atiwi. Magai tomatoa malebbiki, nasaba iyaro missa laleng atitta, yekko rupa tau ibicara, yarega ri padatta rupa tau, degaga lebih missengngi sangadinna idi. Apakah kita melaksanakan satu ibadah itu karena Allah, ataukah kita melaksanakan ibadah itu karena ingin dapat pujian manusia? Nah, ini dulu terkait tomatoa malebbiki. Yang kedua, fenomena yang sering terjadi di bulan Ramadan. Biasa engka tau tomatoa malebbiki, maka jerre puasana, tapi mafeca sempajanna. Iko puasa, bau pakkadangnge 24 jam mappuasa tauwe najama to. Tapi iko sempajang, ai, biasa massempajang tarawih, tapi dena nassempajang subuh. Ini yang mestinya kita perbaiki. Makkeda sitongenna ada tomatoa malebbiki enrengnge sessureng malebbiki engka ri maseri Puang Allah Ta'ala, awajikenna puasa ramalangnge khususna lao ri idi oroanewe, padai awajikenna sempajangnge. Bettuanna ada, yekko meloki mabbicara wajib sitongeng-tongenna, lebih wajikengngi seandainya ada kadar. Nasaba iya sempajangnge degaga alasan de ijamai. Magai iya pada de nawajikekki sempajang ri oroanewe, pertama yekko anak-anak mopi depa naballega. Yang kedua, yekko nakenna lasa ujangeng. Yang ketiga, yekko de nattungkai matinro, na iyaro tinrona nalabeki seddi wettu sempajang, tapi yekko paseddingngi harus naselle. Yekko makkunrai le tambaipi, iyanaritu yekko maddara uleng-pulengngi, yarega maddara ute, munri purana memang. Tapi fenomena yang terjadi, tomatoa malebbiki, kadangkala engka seddi kampong majerre mappuasa, tapi dena majerre massempajang. Mo pakkadangnge de nanre subuh mappuasa to, tapi namo pakkadangnge nengkalinga tauwe bang, napalabe'mi sempajangnge de najama. Nah, inilah mestinya iya makanja ipadecengi. Iya mesti ipadecengi. Mage makanya Nabitta, "As-salatu miftahu kulli khair." Sempajangnge paggoncinna sininna decengnge. Jadi, iya makanja yekko puasata kita menahan lapar dan haus, sekaligus melawan hawa nafsu kita, tetapi ipatattamba toi nassabari namalomo ijama sempajang. Apalagi tomatoa malebbiki, yekko ramalangngi, alhamdulillah, to sukkuru to idi ratteng. Cuma mega mi tau tomatoa malebbiki, hanya merupakan golongan orang yang beragama, belum termasuk golongan orang yang beriman. Aga bedana tau engkae, tau beragama sibawa tau mateppe? Bahwa orang yang beragama itu malemma napassala tauwe. Yekko najama seddi pakkasiwiang napassala tauwe. Yekko de najamai tau laingnge, iya najamai. Tapi orang yang beriman, meskipun runtui tau masalah, maka dia berusaha memperbaiki. Palesu pemeng ko aleta. Anniakki tomatoa malebbiki. Bahkan dalam salah satu penjelasan ulama yang membahas tentang bab bagian ketiga dalam kitab Tanwirul Qulub, yekko meloki makanja niatta, dena magaga tu yula-ulangi. Contoh, puraki matu majjuma, anniakki, "E Puang, tennapodo Puang, tennapodo Puang, Siangkangngi iyaro atinulurekku jamai sempajangnge sibawa awatangekku nennia lomo-lomota Puang papolei pasilennereng pakkasiwiang puasaewe. Kenapa demikian, teman-teman lebbiki? Karena ada satu penelitian yang pernah membahas, dia meneliti satu daerah, engka seddi onrong iro nateliti, matinulu tauwe mattarawe, tapi de nassempajang Isya. Nah, ini menjadi fenomena yang mestinya kita sadari. Makkeda sitongenna ada, yekko meloki mabbicara kedudukan hukum, wajib itu sempajang lima wettu sampai kapanpun, lettu mateta. Sementara sempajang tarawih itu adalah sunnah. Maka palesu pemeng. Aganna melo palesu? Palesu pemeng ko niatta. Ingat, Allah itu mengatakan dalam Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Untuk massompa lao ri alena. Tega iyaro massompa, tomatoa malebbiki? Okkoni sempajangnge monro. Assompangenna seddi ata lao ri fuanna. Agapi niatta perlu ipakanjaki untuk samboi uleng Ramalang? Tomatoa malebbiki enrengnge sessureng malebbiki engka ri maseri Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadan itu adalah bulan yang mulia, bahkan nappi uleng Rajab engka naseddi parellau nappaguru Nabitta, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Nappiro uleng Rajab, mello doang memanni Nabitta. Bahkan dikatakan, tomatoa malebbiki enrengnge sessureng malebbiki, Nabi itu mappammula memanni mega puasana Nabitta ri uleng Sya'ban. Bahkan kata Sayyidah Aisyah, selain Ramadan, bulan terbanyak puasanya Nabi itu di bulan Sya'ban. Mage, tomatoa malebbiki? Nasaba yebarai. Ya, malni seddi contoh, yekko meloki maggolo. Iko meki pertandingan maggolo, musti engka pemanasa yolo. Kapa dega pemanasa, tappettamami lapangangnge langsung mattenda golo lari. Nulle tu de nasiaga menne, yekko de co cidera, furuki. Kenapa? Karena tidak ada pemanasan. Tapi kalau selalu kita pemanasan, meloki maccule, meloki maggolo, tapi 30 sebelum pertandingan tuli pemanasan nih. Ele pemanasakki, arwe pemanasakki, bahkan kita selalu berolahraga, berolahraga kecil. Yarega to maggolo memang na sebelum pertandingan. Nanti pada saat masuk pertandingan, de nakubbaki. Mage? Nasaba engka na latihatta maddiolo. Yang kedua, iko puraki tu maggolo, puraki olahraga maka ressa atau ke olahraga berat. Engka situ dalam ilmu olahraga itu mengatakan, iya, sependinginan. Biasa nampareki itu, kede aja tu, aja yolo tappa tu dasulekka. Paccekke-cekke yolo tu, papura ko lari. Begitupun sebenarnya puasa. Nabi itu lebih banyak puasanya selain bulan Ramadan itu di bulan Sya'ban. Dan setelah Ramadan, ada pendinginan juga yang disiapkan oleh Nabi. Namanya puasa Syawal, enneng essona. Kenapa? Supaya de langsung nakubbaki anre. Karena sitongenna ada tu, tomatoa malebbiki, iya ramalangnge ifagguruki massamaturu. Contoh, engka biasanna tau de nulle manre ele yekko moto'i, tapi tongeni de nanre ele, de tosi nulle yekko de nanre esso. Yekko manre essoni, baja pasi ko esso nanre. Yang kedua, engka to tau de nulle marigaga yekko de nanre ele. De nulle marigaga yekko de metto nanre ele, wae masussa. Ini bagian ini semua yang nanti menjadi ujian di bulan Ramadan. Apalagi ko jajiki mattarawi misalna matu konni. Baja tette 9 ro pakkanre ele, mappamulani malufu. Iyaro pakkanre tangassoe, de nanulle matinro esso. Kenapa? Karena itu adalah sesuatu hal yang baru. Tapi coba ketika masuk minggu kedua, coba ketika purani matu alleppereng, maressa tosi seddi, ko poleki malleppe langsung manre. Maka disediakan juga pendinginan, yakni puasa Syawal. Bisa ditambah dengan puasa Ayyamul Bid. Bisa ditambah dengan puasa Senin Kamis. Intinya, tomatoa malebbiki, semuanya itu pura manenni nalatte-lattekeng Nabitta, pura manenni nataratte-taratekeng Nabitta. Ri sesena fakkasiwiang ramalang yang harus kita bangun, iya parellu simata ipakabarui esso wenni, iyanaritu niat madecetta. Aga je niatta moloi ramalangnge? Minimal tellu pakkutana. Aga Aga persediatta duppaiwi Ramalang? Aga matu melo ijama selama Ramalang? Nennia aga kira-kira yulle mala yekko nasalaini uleng Ramalang? Persiapan menghadapi bulan Ramadan tentu kita harus siapkan niat, passadia fisikta, ko perlu elloki ri Puang Allah Taala, "Puang, pallomo-lomongekka pakkasiwiang Ramalakku." Tennapodo simata engkai teppe'ku, Puang, namalomoka pakkeddei sempajang ri wenniwe, tennapodo engkai asabbarakekku, namalomoka tahangi paccoba ri essona uleng Ramalang. Ri lalenna uleng Ramalang aga melo ijama? Tentu bukan hanya sekedar sholat tarawih, tentu bukan hanya sekedar puasa di siang hari, tetapi bagaimana Ramadan ini mampu menjadi, yekko to mabbicara laptop, install ulang. Ebara'i HP lobe'ni, onrotta maccas okko Ramalang. Tidak ada waktu yang terbuang sia-sia. Pakkegunai massempajang, pakkeguna mabbaca Akorang, minimal wekka siseng tapatemma Akorangnge selama Ramalang. Nah, itu adalah hal yang mestinya kita lakukan. Iyekko pura matu Ramalang, aga na kira-kira melo yala? Aga kira-kira tanra-tanra bahwa kita pernah belajar, bahwa kita pernah melalui satu proses pendidikan dalam bulan Ramadan? Kira-kira aga naro matu, iyekko pura Ramalang, aga perlu ipassadia? Aga perlu ipassadia supaya wedding itanra keda, oh, iyena barakka'na Ramalang iya wala. Oh, iyena iya, pappedecenna uleng Ramalang monro, meskipun de'ni ga Ramalang, tapi iye pappedeceng engka mopi ujama. Satu di antaranya, tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka riamasei ri Puang Allah Taala. Kalau kita tidak mampu istiqamah dalam berpuasa, apalagi ko engka lasata, maka satu hal yang sebenarnya mudah sekali. Di Ramadan ini kita biasakan tidak ada satu hari pun tanpa bersedekah. Dan setelah Ramadan nanti, itu kita tetap istiqamah melakukan. Jangan mengatakan nanti sekian jumlahnya. Bersedekah itu tidak mesti banyak. Mau cedde, iko manennungeng mui. Iko de' pura yulle mala pappassidekkana, makkeda ro wettunna Ramalang, tuli ijagai alewe, de' to mabbicara salah. Mustina pura Ramalang, iyaro tapertahankan. Ero wettunna Ramalang, iko wenniwi maddeppu-deppungki anggotae, agama le carita. Mustinna, iko pura Ramalang maddeppu-deppungki siba anggotae, ya, agama le carita. Iyami cauka iko Ramalanni naddeppungeng, Ramalanni ha, mappuasa topi, maddeppungeng maccarita, bicara salah mopa. Nah, ini yang mustinya kita persiapkan untuk merubah itu semua, supaya makanja'i pappassadiata duppaiwi Ramalang, makanja toi matu bateta molai ri lalenna uleng Ramalang, nennia yekko selesai uleng Ramalang, engka bokong barakka wedding yala, naipiara, ipallaku-laku, yarega istiqamah sampai masuk Ramadan berikutnya jika Allah masih memberikan kesempatan umur. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul